Alors aicí siam a Sent Laurent d'Aigosa, es un vilatge de paion de 4000 abitants, qu'es situat a costat d'Aigamòrta. Es en plen mitan de la Camarga, de ce que s'apèla aicí la Pichòta Camarga. Siam en tren de viure una corsa de buòu. Lo buòu, traduccion francesa, le bœuf. Mai aquò fau pas tròp lo dire per de que fai pas plaisir a toti lis aficionados, per de que un buòu es un taus, dans l'esprit, un taus, c'est un taureau entier. Aquela corsa es una corsa dau Printemps di Roiala, que fan venir a Sant Laurent toti li granda manada dau canton, e de corsa complèta, embe sièis o sèt cocardiers. Li corsa libra se derola dins tres, quatre departaments, de mes de març au mes d'octòbre. Mème, i a encara de corsa per la fèsta de Galarga, Galarga lo Montueux, que se passa au 11 novembre, 11 novembre. La course d'aujourd'hui nous est présentée par la manade Blatière Bessac. Premier, Jonquère. Deuxième, Vermeil. Troisième, Gitan. Quatrième, Gulliver. Cinquième, Josué. Sixième, Caruso. Et septième, Lucius. En debut de chaca corsa, i a una capelada. Lo president es acompanhat d'un assessor. Le taureau qui entre en piste pour mon Jonquère, il est marqué du numéro 131. Il est porteur d'une cocarde et d'un gland valant 27 euros chacun. Chaca buòu a un nom. Ça, la presidéncia l'a anonçat, es un buòu qu'a 7 ans. Lis atributs venon d'èstre nomats, cocarde e gland. Après la trompeta, es estat copiat sur de còps de trompeta militari. Ah, lo buòu a sautat. Alors, aquò vòu dire quicòm, vòu dire que vòu pas ren, belèu, o belèu qu'es jòune, qu'a tròp de sang, e lo sang implica un saut, per de que fau que s'exprime, es de buòu jòune quand même, eh? Son jòunes, li buòu. Un buòu, normalament, s'apèla un cocardier, per de que pòrta chacun una cocarda. La manada Blatièra es una de pus vièlha manada dins la Provença e dins lo Lengadòc. E fetarà son centenari dans 2 ans. Lo pelon, ara lo pelon d'aquest an s'apèla Jaca. E Jaca Blatièra es farmacien aicí a Sant Laurent. Donc, a una dobla casqueta, manager e farmacien. E sa granda passion, per de que d'un manager se ditz qu'es un mestier de glòria, e es la bovina, la manada. Es assistat per dos nebots, Pierre Bessac e Laurent Bessac, e per un fils adoptif, s'apèla Fabien, e ces dos nebots, lor maire es la sœur de Jaca, de dos enfants d'Arthur Blatièra. Arthur Blatièra, embe son fraire Fredo, èra li manadiers Blatièra d'avant. E lo fondateur s'apelava Alfred, èra de Vergesa. Vergesa, aquí ont l'aiga fai pchit. Les rasetaires, i a de drechiers e de gauchiers. Per de qué? Lo gauchier a a la man gaucha un cròs per arrapar lis atributs. E li drechier es parier. Dins la man drecha ten un crochet per enlevar lis atributs. E a costat de drechier e de gauchier, i a de gents que plaçan lo buòu. S'apèla de tornaires, parce que torna lo buòu, torna lo buòu. Es pas totjorn ben catolica, aquela accion de tornar lo buòu, mas es coma aquò. Normalament, i a un numèro, quò es arrièra dau buòu, mas i a encara la borra d'ivèrn e lo numèro se vei pas. Ieu lo vese pas. E los aurelhas son talhadas, lis aurelhas, per de que chaca aurelha pòrta una escossura. L'escossura es la marca aussi, la marca de chaca manada. Alors, li rasetaires. Alors là, li rasetaires, ara, li rasetaires son des atlètas, son des sportifs que s'entraînan. Parmi elis, i a quauques-uns que fan pas qu'aquò. Son des professionèls o semi-professionèls, mais son pas aquí. Ça, c'est dins la categoria du trophée des As. Li rasetaires, a l'origina, I a mai de 100 ans, d'abòrd s'abilhavan pas en blanc, s'abilhavan embe ce qu'avián, c'est-à-dire pas grand causa. N'avián pas de basquet, avián de pantofles en còrda e en toala. E rasetavan dins les courses de village qui allaient de juillet et août. A l'epòca, li rasins èran pas encara madurs e, coma avián pas gaire de sòus, becavan de gran e on les appelait les beca-grans. Li temps an ben chanjat. Per de que n'i a que prenon un engatjament a chaca corsa, paion de 3000 euros. Ara, eh, ara. Vermeil, il est marqué du numéro 213. Vese, vese, es pas mau. E a fach un còp de barrièra, un pauc arrestar, mas a fach un còp de barrièra. Faire un còp de barrièra, e après lo raset, quand lo rasetaire cor entre li banas, o paion de bana, lo buòu continua son accion e sauta la barricada. La barricada, en francés, c'est barrière. Un còp de barricada o un còp de barrièra. Capturer lo Cosaco de Beauvoisin, 2 euros de plus. Patricia, crèmerie, charcuterie, traiteur sur les marchés, 2 euros de plus. Entendes la votz dau president que augmenta les primas a chaca atribut. Le Mas des Sables, 2 euros de plus, le compteur et son printemps des Royales porte le deuxième blanc. Là, lo raset èra pas terrible, per de que lo rasetaire a copat lo buòu. La corsa dau buòu, que deu èstre un demi-cercle, un quart de cercle, es estat copada. Un buòu copa en linha dreta, quand il est sollicitat, copa en arc de cercle. Li buòus de Blatèra son pas comòdes, es una reputacion qu'es pas surfeta, per de que son michants. Voilà, venètz d'entendre lo còp de trompeta, lo buòu a fach una corsa d'un quart d'ora, 15 minutas. Ara vai rentrar au toril avec si comparsa, puòi, après la corsa, seràn embarcats dins un char e ramenats dins li prats de la manada de Zisca. E lo buòu es aplaudit, ves? A pas agut Carmen, mas es aplaudit. Lo buòu bisca. Quand fai coma aquò, lo buòu bisca. Es un rondinaire, es un biscaire. E lo buòu survelha lo rasetaire, veses? Survelha lo rasetaire. Ouais, a sautat! Mas a sautat a costat d'un rasetaire, d'un tornaire que s'apèla Arnel. Lo tipe a agut paur. Per lo comportament d'aqueu buòu, a li dos qualitats. Per de que la bravura s'explica per lo buòu n'a pas d'obstacle. Les barrières per lo buòu son pas un obstacle. Lo buòu franchís les obstacles e tapa davant. Es aquò, es aquò la bravura. E la noblessa, c'est quand refusa aucun raset, en tirant la lenga, en arribant mème a pus aguedre de sofle, talament se dona. La ficèla èra demarmalhada e aquò provòca un flux de raset e per enlevar aquela ficèla qu'es demarmalhada. Demarmalhada, c'est-à-dire que es destenduda de la bana. Una còrna es una bana. C'est en guisa de rintrar dins lo toril. Mas belèu sur un raset sarrat, belèu vendrà encara. Es la primièra corsa de l'annada per totes les buòus que corren aicí. Tot l'ivèrn an pas corrut, son restats dins li prats. Les buòus an pas cap d'entrainament. E veses que li rasetaires meton pas la man, eh? Passon, mas meton pas la man sus lo frontau. Fan semblant. Uèi! Bèla accion! Carmen es per marcar la bèla accion dau buòu, bessibana contra la plancha après lo rasetaire. Alors, aquel buòu es mai dificil que les autres, eh? Per de que, veses, a li bana davant, en avant. Les autres an li bana un pauc vers lo siu, E aqueu li van un pauc en avant. Donc, es mai dangerós que lis autres. Lo buòu, entre si còrnas, pòrta des atributs. A una cocarda, dos glands e dos ficèlas. E au fur e a mesura que la corsa se deròla, li primas augmentan. Ah, es michan, es michan, eh? Es michan, aqueu buòu. À la dernière minute de course, les amis de la manada de Blatière-Bessac portent la première ficelle à 130 euros. Lo buòu que venèm de veire s'apèla Josué. A fach a Misiòl una bèla corsa. Podèm creire en l'avenir d'aquel buòu. Aquí. Aquel buòu es dangerós. Ouais. Oh! Es un barricadier, es un bacelaire. Li buòus de Blatièra an mai sovent de bravura e de noblesa. Jordan Cuny au taureau. Ieu siáu un pauc sur ma fam, mai un pauc satisfach. I a un pauc de tot. A Congèni, vesiam pas que de taureaux de Blatièra, de buòus de Blatièra. Alòrs, oh, te siás de Congèni, oh, li buòus de Blatièra. Alòrs, lo mot qu'aima lo mielhs es sauta-rigòla. Sauta-rigòla es pas solament per qualifiar un rasetaire, mai es una bèla imatge per quauqu'un que fai fòrça de bruch per pas ren. Lo mot qu'aima lo mens es quauqu'un que se'n crei, es orgulhós. Mon còp de còr, mon còp de cœur, mon còp de cœur es manténer. Fau i creire.